A very fresh morning to all students. Hello students, how are you? I hope you all are fine at your home and safe. Now, students, before starting this video, I would like to ask some of the questions to you. I hope that you all are ready to give answer. Students, do you like shopping? Of course, your answer is yes. Okay, for shopping, where are you going? For shopping, where are you going? Some are telling in a big bazaar, some are telling in supermarket, right? So, we are going to the bazaar for shopping different varieties of the things. So, today we have to do a shopping in our one of the poem, but not shopping in the Morbi, but shopping in the Hyderabad. So, students, you all of you understood what I am going to discuss in this video. Yes, you all are imagined right. Now today in this video I will describe or explain poem number 4 and the title of the poem is In the Bazaars of Hyderabad. So let us see first of all word meaning of the poem. Okay. So this is poem In the Bazaars of Hyderabad word meanings. All word meanings are very important in this poem. So first of all, we concentrate on different word meanings. See that first word, ye, means you. Then second word is wares, wares. The meaning of this word is things being sold by merchants. Things being sold by merchants is called wares. Then the next word is crimson. CRIMSON. The meaning of this word is dark red. Crimson means dark red. यानी गहरा लाल रंग कहते हैं क्रिम्सन. Tunics, long sleeveless clothes, similar like kurta. Okay, generally girls wearing tunics, that is called kurta. Okay, now next word, brocade, BROCADE, a rich silk fabric with raised patterns in a gold and silver. This material is also used by women. Brocade, that is a very good and smooth silk fabric, and patterns in a gold and silver color. Panels, flat strips of amber used to decorate the mirror. Now students, here the meaning of this word means panel. You have found in the market there are very big mirrors and that were decorated, right, with the golden yellow and brown colors. That's flat strips. Okay, decorated strips, that is called panels. जो बॉर्डर होती है मिरर के चारों तरफ उसको पैनल्स बोलते हैं. ठीक है. Amber, a kind of sticky thick liquid that is produced by some trees. Okay, so this becomes hard over many years and forms amber. Amber is usually yellowish orange in color. Okay, तो एम्बर का मतलब होता है एक स्टिकी थिक लिक्विड जो ट्री में से बनता है और जनरली उसका येलोइश और ऑरेंज कलर होता है. जेड, JADE, ए डार्क ग्रीन सेमी प्रेशियस स्टोन. Okay, so generally this type of precious stones also used for the decoration. I repeat once again, JADE, a dark green semi precious stone. Okay, next word, vendors, VENDORS,
वेंडर्स का मतलब इधर क्या होता है, पर्सन सेलिंग थिंग्स ऑन द स्ट्रीट, पर्सन सेलिंग थिंग्स ऑन द स्ट्रीट, ओके, वेंडर्स। सो हमारी सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे वेंडर्स आते हैं बहुत सारी चीज़ें बेचने के लिए, ठीक है। लेंटिल, lentil means a small green, orange or brown seed that is dried and used to make soap. Okay, in the grocery shop we can see this type of small green, orange and brown seeds. That is a different type. दाल भी हम उसको बोलते हैं, मसूर की दाल और ऐसा सब कुछ होता है जो हम अपनी खाने में यूज़ करते हैं, उसमें से सूप भी बनाते हैं, ठीक है। Then peddlers, people who carry and sell small things on the roadside. Okay, so people who carry and sell small things on the roadside is called peddlers. Then the next word is frail, F-R-A-I-L. फ्रेल का मतलब इधर होता है थीन एंड डेलिकेट, बहुत ही नाजुक और पतला, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में फ्रेल। Then next word is GIRDLES. ओके, सो उसका मतलब क्या होता है, जनरली दिस वर्ड girdles, it is called girdles, belts or cords worn around the waist. This is one type of jewelry. Okay, so dancers used while dancing the dance, they are wearing this type of jewelry at the waist. Then the next word is scabbard, SCABBARDS. स्केबर्ड्स का मतलब होता है केसेस टू कवर स्वॉर्ड, जिसमें पुराने ज़माने में राजा महाराजाओं जो स्वॉर्ड रखते थे यानी तलवार, उस वो कहाँ रखते हैं, मयान में तलवार रखते थे, तो वो मयान को स्केबर्ड्स बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड is citron, CITRON. Citron means fruits like lemons and melons, that is called citrus fruits, yani lemon type of fruits is called citron. Next word is anus, AEONS, a very long period of time. Okay, a very long period of time. Then the next word is tassels, TASSELS. ओके, इधर tassels का मतलब होता है a bunch of threads tied together into a round ball at one end and hung as a decoration on clothes, flags, curtains and so on. सो इधर टेजल्स का मतलब होता है कि जो फ्लावर बेचने वाले पर्सन होते हैं वो डेकोरेशंस के लिए थ्रेड में ऐसे फ्लावर्स को गूंथ के पूरा गुच्छा बनाते हैं डेकोरेशंस के लिए, उसको बोलते हैं टेजल्स। ओके, एंड द नेक्स्ट वर्ड इज azure, AZURE, a bright blue color like the sky. इधर azure का मतलब होता है blue color like sky. Then the next word is called chaplets, CHAPLETS, means the wreath of flowers. Okay, flowers का garland type, माला, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड न्यू गार्डनर्ड, इसका मतलब होता है, सी द स्पेलिंग, NEWGARNERED. द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड इज फ्रेशली गैदर्ड. ओके, so these are the certain word meanings of this poem. You have to go through all these words meaning and you have to write in your fair notebook with your good handwritings. Now students, as you know, the title of this poem is In the Bazaar of Hyderabad. But before starting the poem,
First of all, we will see that who had written this poem. So, the poetess name is Sarojini Naidu, who has written this poem. Sarojini Naidu was born in 1879 and died in 1949. She was a famous freedom fighter and poet. She was one of the best poet of India. She was called the Nightingale of India. उसको नाइटिंगेल का एक बिरुद भी दिया गया था. She wrote many books and poems. She spent much of her early life in Hyderabad. Now, Sarojini Naidu had written a lot of poems and lot of English book, but one of the best poem here given in your syllabus, that is in the bazaars of Hyderabad. And why she had written this poem? Because she spent much of her early life in Hyderabad. So she was impressed by the bazaars of Hyderabad, right? In this poem, she described the beauty of a traditional Indian market, or you can say bazaar. Okay? हम मार्केट भी बोलते हैं, सुपर मार्केट भी बोलते हैं, बाजार भी बोलते हैं, ठीक है. So here in this poem, Sarojini Naidu described the beauty of traditional Indian market. Okay, आजकल हम फॉरेन की चीज़ें ज़्यादा लेते हैं, ठीक है, और अट्रैक्ट भी ज़्यादा होते हैं फॉरेन की चीज़ें से. But either through this poem, indirectly, Sarojini Naidu wanted to tell us that we have to prefer only Indian things. So here we can see the traditional Indian market in this poem. The description is a treat for all the five senses. Here, while keeping in her mind, she had described the poem in such a way that we can see that all five senses she had touched in her poem. The colorful sights, the sound of music, the fragrance of flowers, and incense, the feel and the taste of Indian food and fruits. Okay, when you are go through this poem, you will feeling like that way that really you are roaming in the market of, or you can say in the bazaar of Hyderabad. Okay, so this poem is written by Sarojini Naidu. Now let us start the explanation of the poem. Students, first of all, I will explain line to line this poem. You have to give proper concentration on each and every words of the line. It's a very interesting poem. Okay, now this poem is given in 5 stanza. First of all, I will explain first stanza. See the first line. What do you sell, O ye merchants? Here in the first line, student, the poetess was asking a question. What do you sell, O ye merchants? इधर merchants का मीनिंग होता है बिजनेस करने वाले पर्सन, व्यापारी जो हम बोलते हैं. सो शी वॉज आस्किंग क्वेश्चन, व्हाट डू यू सेल? आप क्या बेच रहे हो? रिचली योर वेल्स आर डिस्प्लेड. ओके, इधर वेल्स का मतलब होता है थिंग्स बीइंग sold by merchants are displayed very nicely in their shop. Turbans of crimson and silver. Here the word turbans means in the traditional time in India, men wearing on their head, okay, that is called turbans, जिसको हम बोलते हैं पगड़िया. Of crimson and silver. What was the color of the turbans? Crimson. क्रिम्सन का मतलब होता है इधर डार्क रेड एंड सिल्वर कलर. द टर्बन्स कलर्स आर क्रिम्सन एंड सिल्वर, मीन्स डार्क रेड एंड सिल्वर कलर्स. ब्यूटिफुल टर्बन्स दे वर सेलिंग. ट्यूनिक्स ऑफ पर्पल ब्रोकेड. Now, either as I discussed in the words, tunics means generally girls and ladies were wearing kurta. Okay, that type of kurtas they were selling of purple brocade, and they were also selling brocade. Brocade means here silk fabric.
Okay, that is very beautifully woven with a golden and silver color, that decorated work in that, and brocade is of the here tunics of purple, means the color of the tunics is purple, and which is the another things, brocade means silk fabric also they were selling. Mirrors with panels of amber. Okay, as I told that they were also selling decorated mirrors. Their panels means their four sides decorated with the amber, means with a yellow or brown colors decorated panels of the mirrors. Then which is the another things, daggers with handles of jade. They were also selling daggers, big knife, sharp knife, okay, with the handles of jade. And that is not simple type of daggers, but the handles of the daggers decorated with the jade. Jade here means dark green colors, precious stones. They were decorated the handle of the daggers like that of green type of precious stones. So the merchants were selling this type of things. Okay, now I think students, you all of you understood the first stanza of the poem. Okay, now I will ask you one short questions. Okay, in the first stanza, what the merchant was selling? What the merchant was selling? I know students, you know the answer of my questions. The merchants were selling turbans of crimson and silver, tunics of purple and brocade, mirrors with panels of amber, and daggers with handles of jade. So all these things were selling by the merchants. Okay students? Okay, now we are going towards the second stanza of the poem. Now in the second stanza, the poet is again asking questions. What do you weigh, O ye vendors? इधर पोएटेस वेंडर्स को पूछती है कि तुम क्या वे मीन्स मेजर कर रहे हो, क्या तोल रहे हो, सेफ्रॉन एंड लेंटिल एंड राइस. इधर सेफ्रॉन का मतलब होता है स्टूडेंट्स केसर, जो हम हमारे खाने की यूज़ में करते हैं इन द विंटर सीजन, ड्यूरिंग विंटर सीजन. एंड द सेफ्रॉन इज़ अ वेरी गुड for children. Also saffron powder, we can mix it in the milk during the winter season and we are drinking. So saffron, that is called kesar. And lentil, here lentil means dal, जिसको हम मसूर की दाल बोलते हैं स्पेशली. सो हियर डिफरेंट टाइप ऑफ दाल्स मीन्स सीड्स एंड राइस यानी चावल. What do you grind, O ye maidens? Now another questions the poetess was asking in the second stanza. वहाँ पे यंग गर्ल्स होती है वो शॉप में और वो कुछ ग्राइंड कर रही होती है. क्या ग्राइंड कर रही होती है? नाउ द मेडन्स वर गिविंग आंसर, सैंडलवुड, हेना एंड स्पाइस. सो ग्राइंड यानी क्रश करना होता है, तो वो क्या कर रही होती है? सैंडलवुड यानी चंदन, हेना यानी मेहंदी, एंड स्पाइस मीन्स मिर्ची या दूसरे कोई भी स्पाइसेस है उनको वो सब क्या कर रहे हैं? ग्राइंड कर रहे हैं. व्हाट डू यू कॉल, ओ ये पैडलर्स? वहाँ पे पैडलर्स भी हैं और वो पैडलर्स क्या कर रहे हैं? किसको बुला रहे हैं? क्योंकि उनको भी कुछ चीज़ें बेचनी थी, इसलिए वो भी अपने कस्टमर्स को बुला रहे थे. Paddlers, chessmen and ivory dice. Chessmen means, students, you know that while playing the chess game we are using that different type of मोहरे होते हैं ना, वो उसको बोलते हैं chessmen. And ivory dice, in the board game we are using different type of dice. So here they were selling which type of dice? Ivory dice. Ivory dice means जो हाथी दांत में से जो बनती है चीज़ें, उसमें से उन लोगों ने क्या बनाया है? डाइस बनाया है. डाइस दैट वी आर यूजिंग वाइल प्लेइंग द बोर्ड गेम. इन द एंशियंट टाइम
children were playing with this type of indoor games. There they were using dice. So that dice made from the ivory, that is a very very costly material. Okay, and ivory material is a very costly material. So that's the dice were very precious. Okay, so I think students you can understood second stanza. Okay, one more question that I want to ask you. Who was weighing saffron, lentil and rice? Okay, so I hope students you know the answer, that vendors were weighing saffron, lentil and rice. Okay, now we are going towards the next stanza of the poem. What do you make, O ye goldsmith? Now another question the poetess was asking. You can understand students, in every stanza the poetess was asking different questions to different person and they were giving the answer. Through that we can understood that this is the variety of the things selling by the different persons in the Hyderabad bazaar. Look at here. What do you make, O ye goldsmiths? Wristlet and anklet and ring. Here वो गोल्ड स्मिथ यानी सुनार को वो पूछ रही है कि तुम क्या कर रहे हो. देन ही वॉज गिविंग आंसर रिस्टलेट. ओके, यानी रिस्ट पे पहनने वाला जो हम बाजूबंद बोलते हैं उसको वो बना रहा था. एंकलेट यानी पायल जो हम पाँव में पहनते हैं. एंड रिंग यानी अंगूठी. ठीक है, तो ऐसी चीज़ें वो गोल्डस्मिथ बना रहा था. Bells for the feet of blue pigeons. Not only he was making different jewelries of human beings, but he was also making a simple and very thin type jewelry for the even birds. तो किसके लिए वो बना रहा था? Small bells. Bells for the feet of blue pigeon. ब्लू पिजियन के फीट के लिए छोटी छोटी बेल भी वो बना रहा था गोल्ड में से. वो कैसी बेल थी? फ्रेल एज ए ड्रैगन फ्लाइज विंग. फ्रेल एज ए ड्रैगन फ्लाइज विंग. वो एकदम पतली बना रहा था, एकदम थीन एंड वेरी डेलिकेट टाइप ऑफ बेल ही वॉज मेकिंग. कितनी पतली, उसको कंपेयर भी किया है कि ड्रैगन फ्लाइज की विंग कितनी पतली होती है. सेम दैट टाइप ऑफ थीन एंड डेलिकेट small bells he was making from the gold for the feet of the blue pigeon. Okay, now which is the another things the goldsmith was here making? Girdles of gold for dancers. Okay, girdles of gold for dancers. dancers के लिए वो girdles भी बना रहा था. ठीक है, and which is the another things he was making? girdles का मतलब होता है जो हम वेस्ट के ऊपर मीन्स हम वेस्ट के ऊपर मीन्स जो बाजूबंद बोलते हैं, जो डांसर्स एट द टाइम ऑफ डांसिंग दे वेर वियरिंग. ओके, और इधर स्टूडेंट्स रिस्टलेट का मतलब होता है जो हम हाथ के लिए जो ज्वेलरी पहनते हैं ना, जिसको हम बोलते हैं ब्रेसलेट टाइप, ऐसी ज्वेलरी बनाते हैं. एंकलेट यानी पायल, फिर अंगूठी, फिर दूसरा क्या बनाते हैं वो पिजियन के लिए बेल्स भी बनाता है, छोटी एकदम डेलिकेट टाइप. ठीक है, फिर वो गर्डल्स ऑफ गोल्ड फॉर डांसर. डांसर जो पहनती है कंदोरा टाइप जो हम बोलते हैं, ऐसा भी वो बनाता है. देन विच इज़ द अनदर थिंग्स? scabbards of gold for the king. Either the meaning of the scabbards means that cases to cover the sword. मैंने पहले भी बोला था कि पुराने ज़माने में राजा जो तलवार रखते थे उनको मयान बोलते थे. वो मयान को यहाँ बोला गया है स्केबर्ड्स ऑफ गोल्ड. तो ऐसे
स्कैबर्ड्स भी गोल्ड का किंग के लिए वो बनाता था. Okay, now look at here. Another stanza. What do you cry, O ye fruit man? Now here another question the poetess was asking to fruit man. Here लिखा है cry. Cry का मतलब रोना नहीं, but चिल्ला चिल्ला के बुलाना. ठीक है? So what do you cry, O ye fruit man? Citron, pomegranate and plum. Now she was asking questions to fruitman कि तुम क्या बेच रहे हो. ठीक है, तो फ्रूटमैन क्या आंसर देता है? सिट्रन यानी लेमन टाइप ऑफ फ्रूट, पोमग्रेनेट यानी अनार एंड प्लम. सो ही वाज सेलिंग दिस टाइप ऑफ फ्रूट्स. व्हाट डू यू प्ले, ओ म्यूजिशियंस? शी वाज अगेन आस्किंग क्वेश्चंस टू म्यूजिशियन. What do you play? Here play means which musical instrument you are playing. Sitar, sarangi and drum. Musician was giving answer that he was playing sitar, sarangi and drum. What do you chant, O magician? Now she was asking questions to magician also. वहाँ पे magician भी था और वो क्या कर रहा था? Chant. यानी मंत्र बोलना. स्पेल्स फॉर एनल्स टू कम मीन्स ऐसे मंत्र जो सबको मुग्ध कर देते हैं. आने वाली पीढ़ी को, आने वाले समय की जो लोग हैं उनको मंत्र मुग्ध कर देते थे. ऐसे मंत्र भी वो मैजिशियन बोल रहा था. Okay students, I hope you all of you understood whatever I am discussing here. One more questions that I want to ask to you. Okay. Which musical instrument the musician was playing? Which musical instruments the musician was playing? You know the answer of this question. The musician was playing sitar, sarangi and drum. Okay. So now we are going towards the next stanza and this is last stanza of the poem. Now look at here. What do you weave, O ye flower girls? वहाँ की बाजार में एक फ्लावर गर्ल्स भी थी, वो फूलें भी बेच रही थी. वीव यानी गूंथना. ओके. What do you weave, O ye flower girls? With tassels of azure and red. तुम क्या गूंथ रही हो? वो पोएटेस फ्लावर गर्ल को भी पूछती है, तो वो क्या आंसर देती है? विथ टेजल्स ऑफ एजर एंड रेड. वो ब्राइट ब्लू और रेड कलर के फूलों को डेकोरेटेडली गूंथ रही थी माला में. क्राउन्स फॉर द ब्रो ऑफ अ ब्राइड crowns for the brow of a bridegroom. ठीक है, तो वो मैरिड वुमन और मैन के लिए क्राउन्स भी बना रही थी फूलों में से. गार्लैंड और क्राउन सभी फूलों में से डेकोरेटेडली वो बना रही थी. चैपलेट्स टू गार्लैंड हिज बेड. ओके, वो उसका डेकोरेटिवली फ्लावर में से उसका फ्लावर बेड भी बना रही थी. शीट्स ऑफ वाइट ब्लॉसम्स न्यू गार्नर्ड टू परफ्यूम द स्लीप ऑफ द डेड. The flower girl was not only making decoration flowers, garland and crowns and bed for the bridegroom, but she was also making a flower bed for the dead person that was from the white flower, white blossom. Here लिखा है white blossom means you know that the white flowers we are using for the sad occasion. So in this stanza, the poetess mixed both the feelings. In the beginning 3 lines, the poetess was giving the hint that the flower girl was making decorations of the flowers for the happy occasion, and the flower girl was also
making decoration of the flowers for the sad occasion that when someone died at that time in the graveyard, that some people using that type of flower beds, sets of white flowers in the graveyard of a dead person. Okay, and to perfume the sleep of the dead. Here the meaning of this word means when the person died at that time we are using white colors flower sheets on their graveyard. So in this stanza the poetess mix both the feelings. Okay, so this is the poem of In the Bazaars of Hyderabad. I hope students whatever I have explained in this poem you all of you understood properly. Okay, now in order to get a clear idea of Bazaars of Hyderabad, I will show you one short video of this poem. So all of you enjoy the video of this poem. All of you understood this poem properly and you have observed the video different things that were selling in the bazaars of Hyderabad. So now let us discuss about question answer of this poem. Now see the students here 6 questions given in this poem. First of all see the first question. What are the merchants selling? I repeat once again students. Question number 1. What are the merchants selling? Now see the answer which way you have to write. Look at here. The merchants are selling crimson and silver turbans. As I told students that the merchants in the first stanza it is already given. Crimson means dark red and silver colors turbans they were selling. Which is the another thing? Tunics of purple, yani purple colors kurta, brocade that is a silk fabric, very smooth silk materials with a golden and silver design. Mirrors with the amber panels, they were also selling decorated mirrors, and daggers with a jade handles, and they were also selling a big sharp knife with a jade handles. Means here jade handles, you know now the meaning of jade handles means a dark green semi precious stones they were using in the handle of the daggers. So all these things they were selling. I repeat once again students the answer for you. The merchants are selling crimson and silver turbans, tunics of purple, brocade, mirrors with the amber panels, and daggers with the jade handles. Okay, so you have to write answer 1 like this way. Question number 2. What do the vendors weigh? What do the maidens grind? Who sells expensive board games? How do we know that they are expensive? Okay, in this question 4 sub questions asked. So give proper attention. What do the vendors weigh? Vendor क्या measure कर रहे थे? What do the maidens grind? वहाँ पे जो लड़कियाँ थी वो क्या grind कर रही थी? Who sells expensive board games? Expensive board game कौन sell कर रहा था? And how do we know that they are expensive? और हमें कैसे पता चलता है कि वो board games है वो expensive है? Look at here students, answer. The vendors weigh saffron and lentil and rice. Vendor क्या weigh कर रहा था? Saffron यानी केसर, lentil यानी मसूर की दाल जिसको बोलते हैं, and rice यानी चावल. The maidens grind sandalwood. Maidens वहाँ पे जो लड़कियाँ बैठी थी वो क्या grind कर रही थी? Sandalwood यानी चंदन, देन henna यानी मेहंदी, एंड स्पाइस यानी मिर्ची और दूसरे स्पाइसेस वो ग्राइंड कर रही थी. द पैडलर सेल्स एक्सपेंसिव बोर्ड गेम्स. एक्सपेंसिव बोर्ड गेम्स कौन बेच रहा था? पैडलर्स. ओके, वी नो दैट दे आर एक्सपेंसिव. हमें कैसे पता चलता है कि बोर्ड गेम्स एक्सपेंसिव थी?
From the one word we can judge that the board game was very expensive. Which is that? See here. We know that they are expensive because the dice that is generally used in the board game are made of ivory. Ivory which was only used to make luxury items in the olden days. Ivory was very costly. Okay? And which was only used to make luxury items in the olden days. That's why we call that the board games are very expensive. I repeat once again these answers, students, for you. The vendors weigh saffron and lentil and rice. The maidens grind sandalwood, henna and spice. The peddlers sell expensive board games. We know that they are expensive because the dice are made of ivory, which was only used to make luxury items in the olden days. So this is answer of question number 2. Now question number 3. What are the different things that the goldsmiths are making? Okay, goldsmiths कौन कौन सी चीज़ें अलग अलग बना रहा था? I repeat once again. What are the different things that the goldsmiths are making? Now look at here, students, what the goldsmith was making. The goldsmiths are making wristlets, anklets, rings. सबसे पहले गोल्डस्मिथ क्या बना रहा था? वो बना रहा था जो हम हाथ में पहनते हैं ज्वेलरी आइटम, दैट इज कॉल्ड ब्रेसलेट टाइप ऑफ ज्वेलरी, एंकलेट्स यानी पैर में पहनने वाली पायल, रिंग्स यानी अंगूठी, बेल्स फॉर द फीट ऑफ पिजियंस. ओके, वो ब्लू पिजियन के फीट के लिए छोटी सी थीन और डेलिकेट टाइप बेल भी बना रहा था. गोल्ड गर्डल्स फॉर डांसर. ओके, डांसर्स वो कंदोरा पहनते हैं अपने वेस्ट पे, वो भी बना रहा था. एंड गोल्ड स्केबर्ड्स फॉर किंग, और किंग की तलवार रखने के लिए मयान भी वो गोल्ड की बना रहा था. ठीक है, तो ये सभी चीज़ें गोल्डस्मिथ बना रहा था. आई रिपीट वंस अगेन स्टूडेंट्स, द गोल्डस्मिथ्स आर मेकिंग wristlets, anklets, rings, bells for the feet of pigeons, gold girdles for dancers, and gold scabbards for kings. Now question number 4. Look at here. Why does the speaker say cry when she refers to fruitman? The poetess was using the word cry. Here cry का मतलब क्या होता है? क्राई यानी रोना नहीं होता है, बट यहाँ चिल्ला चिल्ला के बुलाना. फ्रूटमैन होता है, वो जब हमारी सोसाइटी में आती है तब चिल्ला के बुलाते हैं ना, और जो चीज़ें वो लाया है उसका नेम भी वो चिल्ला चिल्ला के बोलता है, ताकि सब जो कस्टमर्स हैं वो अट्रैक्ट हो और उसके पास वो चीज़ें लेने के लिए आए. ठीक है, नाउ लुक एट हियर स्टूडेंट्स, आंसर नंबर 4. द स्पीकर यूजेस द वर्ड क्राई while referring to fruitman because fruitmen call out the names and prices of the fruits in order to get the attention of the customers. वो चिल्ला चिल्ला के सभी को बुलाता था, और जो भी वो फ्रूट्स और जो भी उसके बाद फ्रूट्स थे उसके नेम भी वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के उसके प्राइस के साथ बोलता था, ताकि हर कस्टमर्स का ध्यान उसके ऊपर केंद्रित हो और उसके पास वो चीज़ें लेने के लिए आए. See, I repeat once again students, the speaker uses the word cry while referring to fruitman because fruitmen call out the names and prices of the fruits in order to get the attention of the customers. Now question number 5. Look at here students, what is question number 5? What do the magicians claim for the things they sell? I repeat once again, what do the magicians claim for the things they sell? Okay, वो क्या क्लेम कर रहे थे जो मैजिशियन सेल कर रहा था? वो
तो इधर उसका आंसर हम देख लेते हैं। द मैजिशियंस अनाउंस themselves by chanting spells। मैजिशियन अनाउंस, वो किस तरह से अपने को अनाउंस करते थे? बाय चांटिंग स्पेल्स। स्पेल्स यानी मंत्र बोल के। दे क्लेम दैट देयर स्पेल्स वुड लास्ट फॉर एवर। वो ऐसा क्लेम कर रहे थे कि जो भी वो मंत्र बोलते हैं उसकी इफेक्ट लॉन्ग टाइम तक सबके माइंड पर रहती है, फॉर द लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। I repeat once again, the magicians announce themselves by chanting spells. They claim that their spells would last forever। सबके मन को मंत्रमुग्ध कर देंगे और वो भी लास्ट forever, लॉन्ग टाइम ऑफ पीरियड तक। उनके मंत्र ऐसे हैं जो सबके मन को मंत्रमुग्ध लंबे टाइम तक कर सकते हैं। इस तरह से वो ऐसा क्लेम कर रहे थे। Now see the last question of this poem. How does the speaker contrast joy and sorrow in the last stanza? I repeat once again, students, it's a very important question. How does the speaker contrast joy and sorrow in the last stanza? एक क्वेश्चन का मतलब कैसा होता है कि इधर पोएटेस ने लास्ट स्टांजा में दोनों फीलिंग्स को यहाँ कॉन्ट्रास्ट किया है, जॉय एंड सोरो। इधर हैप्पी ओकेजन की भी बात किया है और सैड ओकेजन का भी बात किया है। तो इस तरह से कॉन्ट्रास्ट कैसे स्पीकर ने दिखाया है लास्ट स्टांजा में। लुक इट हियर स्टूडेंट्स, आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 6। इन द लास्ट स्टांजा द स्पीकर मीन्स हियर पोएटेस, एंड पोएटेस मीन्स सरोजिनी नायडू, contrast joy and sorrow by talking about the bright tassels for the crown of a bridegroom। इधर लास्ट स्टैंजा में उन्होंने बताया है कि जो वो फ्लावर गर्ल थी वो डेकोरेट आइटम्स मैरिज के लिए भी बना रही थी, ब्राइडग्रूम के लिए भी वो गार्लैंड्स एंड क्राउन्स वो सभी फूलों में से वो डेकोरेट कर रही थी। एंड हिज वेडिंग बेड ऑन द वन हैंड, और पूरा उसका वेडिंग बेड भी वो फूलों से डेकोरेशन कर रही थी। एंड द वाइट फ्लावर्स फॉर द लास्ट बेड, हियर द वर्ड लास्ट बेड मीन्स डेथ बेड। ओके, तो वाइट फ्लावर्स आर ऑलवेज यूजिंग फॉर द सैड ओकेजन, सो एट द सेम टाइम शी वॉज मेकिंग अ वाइट फ्लावर शीट फॉर द लास्ट बेड ऑफ ए डेड पर्सन ऑन द अदर हैंड। At the same time, she was making decorated flower items from the happy occasion and decorated flower items for the unhappy or you can say sad occasion. So वो फूलों में से गार्लैंड क्राउन मैरिज के लिए बना रही थी और दूसरी ओर वो वाइट फूलों से फ्लावर की पूरी शीट, जो लास्ट में जब वो पर्सन डेड हो जाता है, जब वो उसको ग्रेवयार्ड में दफनाया जाता है, तब उसके ऊपर सफ़ेद फूलों की चादर बिछाई जाती है, वो भी बना रही थी। सो इन द लास्ट स्टांजा द पोएटेस कॉन्ट्रास्ट बोथ द हैप्पी और you can say joy and sorrow. I repeat once again the answer of this question. In the last stanza, the speaker contrasts joy and sorrow by talking about the bright tassels for the crown of a bridegroom and his wedding bed on the one hand and the white flowers for the last bed of a dead person on the other hand. So students, all these 6 question answers you have to write in your fair notebook in your good handwritings. I hope students, all of you understood all this question answer, and you have to not only write, you have to learn by heart also. Thank you. Have a nice day to all of you.